Жалғастырайық. Бала басты жолаушы. Астана қаласының ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасы ата-аналарға баламен жол жүру ережесі туралы және бүлдіршіндерге арналған арнайы автобесіктер жайында түсіндірме жұмыстарын өткізді. Шара барысында арнайы мамандар сәбилерге арналған бұл құрылғының пайдасы жайлы толық мағлұмат берді. Сондай-ақ ұйымдастырушылар бүгін баласын перзентханадан шығарып жатқан екі жас отбасына арнайы автобесікті сыйға тартты. Бүгінгі қуанышымен мынау балама осылай сыйлыққа сыйлағандарына көп рахмет айтайын деген. Бірінші баламызды артқы сиденьеге қойып солай жүрміз. Екінші балаға енді осы өздері сыйлап жатыр.